Hadien wa ka VPP da sangeh noh ko ya i yakhih khang tala ya ka gate ka JHADC ynne i janmiet, mar ya yoh i pyntikna na u Deputy CEM wa ka tulop kiwa kreh neibynta chi bnai da poi ka ha ka council, da yoh lad leh u yaklam wa u Laski Rymbai kam u Deputy CEM, deilang wa u EM u Moonlight Pariat kiwa da pynche hajrong i yakhih wa da pynman da ki MDC VPP, wei kamjooh hajrong ka tulop kiwa kreh ka JHADC. U Laski Rymbai da ong u wa ka Executive Committee hapoh i yakhmat u Thombor Shiwat, ym em chong kti kti hi eh ko tangwa kreh ki yei kam, wat hei yatoh wow pynyoh tulop ya kiwa kreh. Hei yatoh wa i mih yakhih ki MDC ka VPP wan ong u, chong ha ki hi la pyrchah ne ym pyrchah ki leh, tangwa i kamram yong ki wan kam ki MDC wa em i kitkhlieh neibynta kiwa kreh ka council, ki da thooh ki ya ki lad ki luti kammon u pynyoh tulop ya kiwa kreh. Pyntip haroh u wa ka poisa neibynta chi bnai ka tulop yong kiwa kreh ka council da poi ko ynne i janmiet. Hei yatoh wa i slem yoh tulop khana u, i daw hi toh wa da thooh lad pynkylla thymme yei rukom su, ymtoh de kam yong rim khnang yow lai smat i kam. Ka normal procedure mynchwa. Tæ wa phah ka mining ya ka share i cha ka government. Ha government lai ka kamwa chi 23, 24 miañ. Ar round lai ko, tæ yoh sanction. Tæ na ka government daw phah cha treasury. Na treasury daw credit ka cha ka treasury Jowai, treasury Jowai u poi cha bank, na bank daw yoh le ka disbursement cha ki staff. Kani toh ka system u rim. Hynrei kani da cut short kani ka system. Ka government da pyrkhat de ki tuan. Ba waroh kini ki department kiwa involve ka District Council, kam ka mining, ka forest, ka transport, to pynpoi ka ka poisa direct ka DCA. Na DCA, wan ka direct cha bank. Ym duk de u duk line procedure ka rim. Rap suk kani ka kam tu. Na ini chakhmat. Hopefully kam ong nadooh u sdang u snem thymme jan da tikna ka tulop katkam ka jingklam ya state government, ya wan ba ka monthly wise. Wan ba regular. Da sa hei jingklam jo nin wa ki officer ngi wa CEM yong ya Shillong atai, ba officer ne mynta ni bnai wa da wan u snem thymme, ani 19 tarik pynlait ki kattu katni chwa. 19 tarik u bnai. Ne mynta wa snem thymme. Tæ kini toh ki jinglai tieng i, i kam u ma Laski ne, i mem chong sngi ti asngi mem chong kli kti. Da ki bnai bnai ma, i chong i draft ki da ki terms and condition, heini chong pyrkhat i executive committee, u phah cha government, da phah, da bi chem ka tu ka committee, wa constitute government wa DC, deputy commissioner. Da bi chong ka tæ le. Da hand over yo ki tæ ki documents ki tæ ki terms and condition. Da nalor ki tæ u DC within 2 days da pynpaw ka report cha ka state government. Da tæ daw smat kani ka kam phi. Da wa slem ka mo ka system ka state government time tæ i daw delay. Da rap yoh cheke ki ka jak tæ yoh lad kini ki party VPP u li kangke de tæ. Da jingskhet tæ ka mong da tip ki wa kani poisa da lai. U poi mdam de u poi council, tangwa kam tæ ka mong ya kwah ba ya credit, kwah brom ban. Na ki le ka mong ya portion, jar ko ti kwah u lai, kwah ba ki, i le ki u kreh stom, la dem khang ki tai le, i kam da kreh ba i. Ta la da khang ki le, da kreh ba i, la dem khang ki le, i duty yong i u to le, i le ba i. Chap ko da shibun ma ya ka jingwan yong phi ha kawa yoh pynap pynsñiaw ya kini ki, ka jingyakhih mo yong na ka liang ki MDC yong VPP. I na ka liang ka executive committee da ka jingyaluti ki yong ma Thombor Shiwat deilang wa i kam ki executive member. I mem u ong wa chong sngi thiah sngi, ya beh ya ki kam na mynta wa kamnu thoh lad i pynyoh tulop ya ki staff yong i ya ki nongkreh yong i ya ka District Council. Bad ha ka jooh ka por i mem pyrchah i leh ya ka jingyakhih yong ki MDC VPP. Ym phær i tæ, i na ka liang yong i, i mut o i ki ye, wa lada pyrchah, pyrchah i leh ka kamram yong i, kam ka executive committee, kam ki MDC, ko em ka jingkitkhlieh na bynta ki staff yong District Council, i thoh lad iwa kamnu pynyoh tulop na bynta ka yong ki. Tæ na ka daw wa slem i kattu katni ha kani, ha ka jingskhiat ya kani ka tulop toh na ka daw wa da change ka system wa pynlai ya ka tulop, ymtoh de kam mynchwa, ymtoh de kam warim, katæ da change ki da ka thymme. Tæ ni tæ i daw rap slem, tæ nga na ka liang yong nga, tæ pynche chakhmat yong phi lang waroh wa i thoh lad i u pynyoh ya ka tulop, bad katæ la da yoh i kamwa chi bnai tulop u e na bynta ki staff ki yong i. Ka jingklam ki yong i ka rutoh wa ne da khang ki ya ka tala i, ta im chah de ki u psiah, ta i la na ka liang yong i da assure ya ki katkam Ka khubor wa yoh i mynta na state government wa toh pynlait i mynta, tæ i le na ka liang yong i da assure ki hadooh janmiet, 2 kynta hadien le ni da u yoh ya katæ ka share da credit na ka cha ka account yong i, katæ wan khut i ki mynta, tæ da assure ya ki, da yoh, da pynsñiaw ya ki, tæ ki le na ka liang ki da hun ki na kata, katæ ka tulop wa da yoh i, wa da credit cha ka account yong i.